Hello everyone and welcome to another lesson of how to speak Bosnian. Today we will be learning how to say some things or some famous and familiar phrases when you're crossing the border. So some of the words that you need to know when traveling to Bosnia or when crossing the border from Bosnia to another countries are these. Granica, granica ili border. Passport, pasoš, pasoš. Driver's license, vozačka dozvola. Again, vozačka dozvola. Car insurance, automobilsko osiguranje. Automobilsko osiguranje, or you can just say osiguranje. Sa kime putuješ? Sa kime putujete? Recreation or business. Rekreacija ili poslovno. Rekreacija ili poslovno. Vacation, odmor ili godišnji odmor. Godišnji odmor. Now I encourage you to repeat these words again with me. Granica, granica. Pasoš, pasoš. Vozačka dozvola. Again, vozačka dozvola. Auto osiguranje. Once again. Auto osiguranje. Sa kime putuješ? That means who are you traveling with if you're asking someone more informally, and if you're asking a group of people or someone who is when you want to ask someone formally, then you would say sa kime putujete. Again, sa kime putujete. Rekreacija ili poslovno. Rekreacija ili poslovno. Odmor. Odmor. You can also say godišnji odmor. Koliko dana ćete ostati? Koliko dana ćete ostati? Da li imate nešto da prijavite? Once again. Da li imate nešto da prijavite? Gdje ideš? Gdje idete? Again, the same situation. If it's formal, you would say gdje idete. If it's informal, you would say gdje ideš. Gdje ideš? Let's repeat all of these words once again. Granica, granica. Pasoš, pasoš. Vozačka dozvola, vozačka dozvola. Automobilsko osiguranje, automobilsko osiguranje. Sa kime putujete? Sa kime putujete? Rekreacija ili poslovno. Rekreacija ili poslovno. Odmor. Odmor.
That would be all for today. Thank you for learning how to speak Bosnian with us today. And for more awesome videos, please don't forget to like us and to subscribe so that you become notified when new videos come out. Until next time, ciao!